Marilah sama-sama kita mendengarkan tausiah yang kedua yang insya Allah akan disampaikan oleh guru kita bersama Kiai Haji Nur Fadilah wa alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Muhammad. Ya elah empuk diri. Ada bangku sayang-sayang. Jadi yang penting suaranya po, orang mau hancur apaan. Tes satu. Halo, efeknya turunin bang, nggak usah pakai efek. Cek cek cek, bassnya turunin bass, kegedean bass. Nah, tes satu, halo, udah suara asli aja bang, jangan pakai efek, jangan pakai echo, nggak usah. Suara asli aja. Cek cek, ini masih bass, turunin bass, kegedean bass, bass kegedean, bass kegedean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul aliyul azim. Hadratil mukarramin, para guru, para kiai, para asatidah, para orang tua, dan segenap para tokoh masyarakat, terkhusus yang sama kita muliakan guru kita bersama, orang tua kita, orang tua saya, guru saya, Al-Mukarram Sahibul Fadilah Abah Kiai Haji Abu Hanifah Thayyib. Kita doakan beliau senantiasa sehat walafiat. Allah berikan kekuatan, kesabaran membimbing kita, dan ilmu-ilmu beliau manfaat buat kita semua. Ketua Musola Baitun Nur dan seluruh pengurus DKM lainnya, yaitu Mbah Haji Rohim, karena pecinya udah haji, Ketua Panitia Penyelenggara, guru kami Ustadz Haji Muslih, Dewan Nazir Musola Baitun Nur Bapak Haji Dahlan, Ketua RT 012 Bapak Haji Jaswadi, Ketua RW 04 Bapak Haji Tri Wulantoro, LMK RW 04 Bapak Ustadz Haji Sodikun dalam kurung Uskun, para ketua RT dari 1 sampai 16, guru kami Ustadz Rizal, Ustadz Rohman, Ustadz Irfan, Bapak Joko Kelurahan Dukuh, dan juga para guru yang lainnya yang mohon maaf gak kesebut, mohon maaf karena segini doang yang ditulisin. Namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya segenap rekan-rekan panitia yang sudah ribut, yang capek, yang ribet dari tadi. Kita lihat mondar mandir, yang diharapin kagak hujan, dia turun juga. Doain buat cecek nangka Belanda, becek-becek gua jalan juga. Dan segenap jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu sudah menunjukkan jam 12 kurang 2 jam. Apaan? Kopi? Iya. Tadi nggak ceramah nggak dibikinin, sekarang udah ceramah. Ya nggak apa-apa dah, repot kali ya. Banyak wasajiannya ini. Dah ya, udah. Dah guru, ya Pak RW makasih. Pak RT, saya masih sebut-sebut aja. Banyak ilmu walaupun singkat padat diberikan pada kita dari guru kita, orang tua kita. Saya makmuman sama beliau. Malam ini tema kita adalah meneladani akhlak Nabi Muhammad SAW sebagai dasar membangun generasi muda yang berilmu dan beradab, tanda kutip. Musola Baitun Nur, Senin, 22 September 2025. Awas apa miklial, lindungan lu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau Rasul diutus ke muka bumi tidak lain adalah untuk menyempurnakan akhlak. Terbukti di sejarah kita baca dan sudah dibaca oleh teman-teman dari tim Hadroh melalui riwayat sejarah beliau melalui maulid. Orang kalau suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah pasti cepetan ngapalin lagu. Ya kan, Pok? Mana buktinya? Nih, pasti apal. Gara-gara sebotol dia jalan, hobi anak muda, yang penting kalau lagi pasti ada, tambah lagi sebotol, idi-idi. Apal kan? Apal kan? Lagu. Makanya suruh ngapalin lagu sama ngapalin sejarah, cepetan ngapalin lagu. Maka ulama dulu bikin sejarahnya pakai lagu biar gampang dihafal. Timbul Syarafal Anam, ada Maulid Barzanji, ada Maulid Diba, ada Simtuduror, ada Aulia Ulami. Ini semua sejarah pakai lagu. Mun kita kadang-kadang amar rawi apal banget, sampai kulit-kulitnya apal. Pas ditanya isinya, au. Tuh. Padahal pengarang rawi udah ngomong di rawi, nahnu jironum haramil. Ada kan di rawi? Kami ini yang ngarang rawi benar-benar tetangganya Masjidil Haram. Nahnu min qaumin bihi sakanu, kami tinggalnya di situ dari sebelum aman Makkah sampai aman Mekah. Berarti maulid dari dulu udah ada. Jadi bukan bid'ah po. Justru yang bid'ah itu ulang tahun. Itu kerjaan orang stres. Memang ketahuan lilin mau ditiup dinyalain. Kan PA ayo dah. Lilin mau ditiup dia nyalain. Habis nyalain ditiup. Kan mati tuh lilin. Pakai nyanyi panjang umurnya. Lah mati panjang umur. Lah nyak saya pan nggak pakai ulang tahun di rumah umur panjang 80 empe. Nggak pakai ulang tahun, enggak. Enggak pakai dipakein kue tar. Orang sekarang pakai kue tar kan. Happy birthday tuyul, happy birthday tuyul. Tuyul ulang tahun. Ya Allah. Jadi maulid dari dulu bukan bid'ah, bukan kok, bukan. Yang nyuruh kita maulid hakikatnya Allah Subhanahu. Ayatnya jelas, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Udah apal semua, udah apal. Itu secara tidak langsung Allah nyuruh kita contoh tuh Nabi, contoh. Timbul pertanyaan lagi karena sekarang banyak orang yang kepo. Netizen sekarang begitu, plus 62. Banyak yang kepo nanya, Ustaz kalau nyontoh Nabi kan Nabinya mesti ada. Dan Nabinya udah nggak ada, Rasul udah wafat, apa yang mesti dicontoh? Kalau Abah Ki Abu Hanifah orangnya masih jogrok, masih kelihatan, gampang dicontoh, ya enggak? Tapi Nabinya udah nggak ada, Rasul udah wafat, apa yang mesti dicontoh? Kalau Nabinya udah nggak ada, po, justru kita disuruh pelajari riwayat sejarahnya. Maka dibaca di mulid lembaran pertama tuh dirawi, ada kan dirawi, woi dirawi, iya penyaut gitu. Dirawi tuh kita kebet dah, assalamu Zainal. Assalamu atqal. Ada cengkoknya kan? Iya tuh. Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya, penghias para nabi. Kenapa dikatakan penghias para nabi? Pertama, apa nih? Kemarin, gimana sih tadi? Iya, tenang aja. Ini muter, tenang bang. Jadi kita kayak boneka di mobil depan gitu, dashboard, kotek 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 kotek. Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya, artinya penghias para nabi. Kenapa dikatakan penghias para nabi? Pertama, nabinya belum lahir, ceritanya udah ada duluan. Nabinya belum lahir, ceritanya udah ada. Di mana kita tahu? Di Rawi kita baca, an Atha ibni Yasar an Ka'bil Ahbar qala 'allamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu wa hijratuhu bil madinah wa sultanuhu bisyam. Ada kan di Rawi? Maulid Diba ada. Dulu sebelum Nabi lahir, Pak, Bang, iya nyaut apa? Sebelum Nabi lahir dulu ada yang namanya Yasar. Yasar ini ahli Taurat. Kitab Taurat dia hafal semua sampai khatam total. Diajarkan kepada anaknya yang namanya si Ato. Kalau bahasa kita begini, Tok, pelajarin nih kitab Taurat ya, sampai khatam total. Illa sifron wahidan, yang kecuali yang selembar. Yang selembar lu jangan pelajarin. Apain? Wa yudkhiluhu sunduk, masukin ke dalam kotak, kunci rapat-rapat. Anak dulu dengar kata. Kalau kata bapaknya simpen, simpen. Kalau kata bapaknya jangan, jangan. Bocah dulu menurut kok. Dulu kita dipelototin sama orang tua, nunduk takut. Wah, bocah sekarang melain. Jangan-jangan kita pelototin, kita omelin, tenggorokan babanya jelongok. Ngapa lu bang? Ngapa lu bang? Tuh bocah sekarang. Beda sama bocah dulu. Apalagi bini sekarang, lain sama bini zaman dulu. Lah emak saya itu asal dibentak sama baba, gua tabok lu, jangan apa bang, jangan bang, udah bang, sabar bang, sabar tuh emak. Orang dulu, bini sekarang saya, gua tabok lu, matiin aja bang. Tanggung lu tabok, matiin gua aja, matiin. Gua tahu kalau gua matiin lu kawin lagi, matiin bang. Ya Allah. Tuh, anak dulu dengar kata po, kalau kata bapaknya simpen, simpen. Falamma mata abi fatahtuhu, ketika bapaknya meninggal, Yasar meninggal dunia, kotak dibuka, ternyata yang selembar itu tertulis dalam kitab Taurat, bakalan datang satu zaman nanti seorang pemimpin besar lahirnya di kota Makkah, hijrahnya ke kota Madinah. Jauh sebelum Nabi lahir, cerita sama kenyataan sama, prediksinya enggak meleset, tepat. Kalau prediksi kita kan meleset mulu. Ada bapak-bapak lain ngagul aja bininya bunting 9 bulan, ngagul aja. Lu liatin bini gua nih, kalau lahiran anak gua putih bersih, emak bapaknya bersih. Pas keluar lutung. Prediksinya meleset. Prediksinya meleset. Lu lihat nih gue nyalonin, ntar menang gue nyalonin, ya kan? Kalah, ya kan? Prediksi meleset. Tapi Nabi cerita dengan kenyataan sama. Rasulullah lahir sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami. Rasulullah lahir dalam keadaan sujud sambil baca Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Balik lagi celentang, bayi baru lahir bu bisa ngomong. Kalau di kampung Dukuh bayi lahir bisa ngomong, geger bu, sedunia viral bu. Rasulullah luar biasa, Zainal Anbiya. Ya, girang nih Abah Rohim, girang udah, ya udah nggak hujan. Oh, puyeng tat, waduh, orang udah banyak banget besek, abis tat, hujan tat, puyeng tat. Tenang aja, aman. Iya, ada abah pawangnya. Pawang kejebolan juga, hujan juga. Saya keluar tadi, saya gini lagi, hujan lagi, agak mempan ini. Iya, orang nutupnya ini dari pagi sih, nutupnya dari kemarin, ditutup jalanan. Orang lu ribet lewat, nyumpahin kali. Ini mah kata saya doang, kata saya. Nggak apa-apa, berkah tuh ya, alhamdulillah. Ustaz jamaah pada bubar, katanya hujan gitu, udah biarin. Saya mah ceramah nggak perlu banyak orang, saya bilang 3 orang juga jadi Pak Rohim. Yang penting 3-tiganya panitia semua, saya kata gitu. Lah kalau kagak ceramah hujan terus ini sampai jam 12 lah, mulangin DP Roman. Iya orang kata bapak ya setengah kita pulangin ya, ya Wan ya. Lo KPK juga Wan Fahmi, tahu nggak KPK, Komisi Panjer Kiai. Lo banyak banget terus deh ya, kuatkan Bu ini ya, nggak gejah kan duduk itu, enggak ya, udah pakai pempes. Enggak, pakai legging. Wow, legging tipis, po. Bahasa juga ya. Iya nggak apa-apa, diri aja mak. Gantian pegel. Sini saya pangku. Iya nggak apa-apa, nenek-nenek anget juga. Ya tawa aja po, tawa. Lagi pada bingung gitu, stres ya tawa aja udah. Orang yang kagak mau tahu cuma 2. Yang satu sakit, yang satu tangga banyak, diem aja. Masya Allah. Nyampe mana ini barusan tadi ngomong? Bu, luar biasa Nabi kita tuh Zainal Anbiya. Yang kedua, kenapa Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya? Di mana-mana musuh nggak demen sama kita bang. Di mana-mana musuh, siapa yang demen sama kita? Tapi Rasulullah musuhnya demen. Musuh kita siapa? Setan, jin, belis. Orang dulu ngomong belis, po. Lagu lu kayak belis begitu. Tuh. Dulu sebelum Nabi lahir ada yang namanya Suad bin Qorib. Suad bin Qorib ini demen buat ngumpulin jin, po. Jinnya banyak banget, bang. Kalau sekarang namanya pemburu hantu kali ya. Oh udah nggak ada kali. Mending bohong-bohongin kita sama pemburu hantu. Nangkap jin bertiga, gue masukin ke botol, dia tekap kencang buat dua, iya, yang 2 nih temennya belakang dorong-dorong, iya, lah udah ditekap masih didorong aja. Ya Allah, Suad bin Qorib jinnya banyak. 3 hari sebelum Nabi lahir, jinnya pada solawatan bang. Suad bin Qorib kaget, waduh, jin gue stres ini, siapa yang disolawatin? Bayangin Nabi mau lahir, jin pada solawatan. Makanya kalau ada orang kagak demen solawatan, kagak demen muludan, itu manusia lebih jelek daripada jin. Dia temen gerandong, genderuwo, bebegi, kuntilanak, sundel bolong, tuh po, rombongannya tuh. Selawat makanya embat. Selawat. Tadi saya halangan ini boleh baca selawat, tuh boleh. Ada pahalanya po, ada wudhu nggak ada wudhu baca sholawat tetap berpahala. Bahkan baca sholawat dalam keadaan ria, pengen pamer, pengen dipuji orang, tetap berpahala. Luar biasa po, selawatan. Emak-emak kalau ngaji, selawatan dulu dia nungguin temennya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu-ibu, jangan lupa ini hari pengajian. Rodiah, Romelah, Saroh, ngaji kumpul sini. Sambil temennya datang dia selawatan. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Emak-emak di kampung saya po tuh. Bisa mak? Adinul lana wal haqqu lana. Assalamualaikum. Lu nyampe ji, salam duduk sono. Wal adlu lana wal kullu lana dinul. Assalamualaikum. Salam. Lu nyampe roh, gelar ambal lo. Wal adlu. Berhenti selawatannya, temennya nyampe. Itu kan kalau selawatan itu sebenarnya kok buat yel-yel tentara di Mesir kalau mau perang itu. Man bacanya nggak begitu. Adinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana adinu lana. Wah, semangat perangnya. Pindah ke Indonesia versinya lain. Adinu lana wal haqqu lana. Nenek-nenek dibawa kipas angin kleker-kleker ya. Tengari-ngari. Ya Allah, semangat yang ngebit po. Ya enggak. Iya, ini kadang-kadang kan aneh. Orang Arab tuh kalau habis ngambil mikot nih mau bikin umroh, lah talbiyahnya mantap dia, semangat. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak, labbaik Allah, begitu. Pindah ke Indonesia versinya lain, Bang. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Doain gue di sana, lu doain gue di sana, gue mau beda versi. Tuh selawat nggak ada ruginya kita selawat, satu kali selawat 10 kebajikan po. Mau ngapain kita selawatan, masak, nyuci, goreng tempe, selawat, berantem sama laki, selawat aja udah. Adem enak bang, gua kesel sama lu dari mana, emang gua gedek aja lu ngasih uang belanja kurang mulu, ayo berantem. Tapi sebelum berantem selawatan dulu, begitu mestinya. Laki kita namanya Komar, tunjuk aja depan matanya, Komarun. Lah, bininya Rodia, dibalikin sama lakinya Rodia ya dawal ayana. Bininya ngomong ya Toibah Rodia. Enggak jadi berantem, jadi lomba marawis. Lawat mbat, tawa aja po udah. Mbah Rohim lagi ngapa tau nih ngundang orang PA jadi iyalah biarin nggak apa-apa, saya dikatain PA saya girang. Yang penting empok abang pada tawa. Berarti kan nawain orang PA. Berarti sama-sama PA kita bang ini kok. Ya rendang girang-girangin aja, murid harus girang, ya bener ya. Tadi kata abang itu boleh nyanyi-nyanyi aja nggak apa-apa girang. Waktu hiburan-hiburan, waktunya ngaji-ngaji. Saya mah nggak penatik kok, enggak saya mah. Waktunya ngaji-ngaji, waktunya hiburan-hiburan. Ya kan, ya kan? Iyalah emang orang kalau nggak hiburan stres juga lah. Bener kan? Iyalah hiburan aja saya mau. Saya mah sering saya undang teman saya main keyboard, saya undang aja main di rumah gua depan saung tuh nyanyi-nyanyi joget-joget, joget aja nggak apa-apa orang hiburan. Sama kan ya, mau pahami ya? Iya, mau pahami sama. Emang dia sebelis dua belis sama saya. Ya Allah, iyalah orang hiburan nggak ngapa-ngapa po stres kita kalau nggak ada hiburan. Ya kan, ya kan? Iyalah saya kan sering banget tuh datang orang ke rumah, tad mohon maaf ini ya mau hajatan saya ini, cuman saya bikin undangan turut mengundang nama Ustadz ini saya cantumin boleh lah, nggak apa-apa silakan, cuman gue tanya lu hiburannya apa hajatan dangdut tad. Nah iya nggak apa-apa, gue juga demen dangdut, saya kata gitu po, cuman gue pesen sama kata abah tuh, lu pakaiannya yang bener artisnya. Kadang-kadang kan ya Allah suaranya udah kagak enak, bu Allah bener po artis suaranya kagak enak, rambut merah kayak Belanda jonggol kan. Bu Allah ilallah, kaos ketek ngablak semuanya, tinggi-tinggi banget po. Bu Allah ilallah, panggung tinggi, salon banyak di depan. Bu Allah ilallah, angkat kakinya. Bu Allah, bocah nonton di bawah ngap-ngapan cing. Lu kagak resep banget. Orang mau undang Cici Paramida tuh pakai kudungan cakep ya kan, Evita Mala, Lesti ya kan, ya kan, gila kau pakai kudungan cakep resep niatnya. Umri, lagu-lagu dulu enak dengerin, masya Allah ya bu, hiburan hiburan selawat mbak, selawat selawat, masak goreng tempe ya Muhaimin ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil. Tuh enak kan, adem kan selawat po ya. Habis diajar hujan adem, selawatan adem lagi. Saking enaknya selawat tempe angus kan. Lakinya makan marah-marahnya, lu ngapa tempe angus? Gara-gara Muhaimin bang. Lakinya ngomong Muhaimin orang mana itu? Bukan orang bang, nama selawat. Oh lu goreng tempe sambil selawatan neng. Mari gue makan tuh tempe. Hitung-hitung gue makan tempe selawat. Agak jadi berantem enak. Kadang-kadang sekarang lain kan, mak-mak sekarang kesel sama laki, bikin status. Ada masalah bikin status. Bener emang sih, kalau kita ada masalah bikin status di WA, insya Allah masalah kita akan hilang selama 24 jam. Ya bu, status masak kesel melaki, bu lah goreng tempe. Wanita mana Pasti tak tahan apabila suami ringan tangan. Ya, kau siksa aku, kau cerai aku, setelah kau punya. Hafal banget ya Allah. Wow. LP Sukaisi 7 sumur. Bu, nih Masya Allah, lakinya dengar kagak jadi masak, habis kompor tendang-tendangin. Insya Allah kalau selawatan jadi adem. Masjid musola luar biasa Bu. Masuk Rabiul Awal, majelis taklim, instansi pemerintahan, kantor-kantor, sekolahan, yayasan, pesantren, bikin maulid sampai pasar-pasar Bang. Itu para pedagang patungan, pasar Semper. Bu Allah kemarin diundang Semper, pasar Koja, bikin maulid luar biasa, pedagang semuanya, yang dagang ayam, yang dagang ini pada nyumbang dia, yang ngasih ayam beneran. Ada maulid ngasih besek ayam masih hidup ada po. Atu-atu jamaah dikasih luar biasa. Ada yang bawa lemari, besek lemari, loker, macam-macam. Kenapa? Karena ingin mengagungkan syiar Islam itu dengan maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. MP3 disetel di mana-mana, selawatan sore-sore, selawatan anak-anak muda di musola, masjid, mau sholat selawatan dulu, selesai adzan selawatan lagi. Masya Allah, status WA isinya selawat semua. Masya Allah, sampai tukang dagang keliling kampung tahu bulat. Keliling kampung tuh ganti lagunya dia. Biasanya kan tahu bulat digoreng dadakan 500-an, wak wow, begitu biasanya. Masuk bulan Maulid dia ganti tahu bulat digoreng 500-an anget. Iya, biar kompak semuanya. Tahu 500-an. Pakai selawat. Qul ya azim qad hammana hammun wa kullu min hammana yahunu bis. Mantap, keren po. Besok saya ajak rekaman. Ntar jadi gantiin Soneta Pemina di belakang berjejer, ya kan? Yang gini nih koreografinya, ya kan gitu. Ibu, kaulah wanita yang mulia, ini kau mengandung, melahirkan, ngandung lagi, lahir lagi. Insya Allah po, berapa kali ngandung pasti berapa kali beranak. Ya, aja tawa lo. Ya Allah, selawat insya. Baca selawat po, dawamkan kita baca selawat. Itu yang kedua. Yang ketiga, kenapa Rasulullah dikatakan Zainal Anbiya? Waktu Allah mau menciptakan Nabi Nuh, Nabi Adam, malaikat itu protes Bang. Malaikat protes, ya Rob, kenapa kau ciptain Adam? Adam itu kan manusia, manusia kan perusak. So tahu banget Bang, po. Lah malaikat, so tahu banget malaikat. Malaikat so tahu banget. Lah orangnya belum dibikin dibilang perusak. Tapi ketika Allah ciptakan nur Nabi kita Muhammad, luar biasa Bang. Itu seluruh malaikat kagum, heran dan bertanya kepada Allah, Kila huwa Adam, ya Rob, inikah yang disebut Nabi Adam, nurnya yang kau ciptakan? Kata Allah, bukan, bukan. Justru Nabi Adam, Allah bilang Adamu uniluhu a'lal maratib. Adam aku letakkan di urutan yang paling atas. Malaikat kepo nanya lagi, Kalau bukan Nabi Adam, qila huwa Nuh. Apakah ini yang disebut Nabi Nuh? Nurnya yang kau ciptakan ya Rob? Bukan. Justru Nabi Nuh perahunya kagak tenggelam. Nabi Nuh kapalnya nggak kelebu karena di dalam tubuh Nabi Nuh terdapat nur Nabi kita Muhammad. Makanya kita kalau pengen kagak kelebu, pengen nggak kebanjiran kampung kita, amalin amalan Nabi Nuh. Apa amalannya? Yang diamalkan Rasul juga. Idza da'atul miskina ajaba. Kalau diundang sama orang miskin buru-buru datang itu. Kita kadang-kadang berterbalik kan. Gila orang kaya yang undang teragak-ragak. Banyak kan begitu bang, di kampung saya begitu. Ada orang kaya mati nih, ini ustadz nih mimpin tahlil nggak kelakuan sampai 1000 dibaca pok. Ada orang kaya yang mati, 1000 dibaca, aki-aki mengelentuk. Makan enak-enak. Gini orang yang miskin mati, tahlil 30 biji kelar udah. Lah, kelar ya. Dia tahu biasa kayak kuntet. Ya, dalam apa palingan orang negeri membihun begitu. Ya Allah, po, Nabi ngajarin kita luar biasa. Malaikat nanya lagi, kalau bukan Nabi Nuh siapa ini ya Rob? Qila huwa Ibrahim. Apakah ini yang disebut Nabi Ibrahim? Nurnya yang kau ciptakan? Bukan, kata Allah. Justru Nabi Ibrahim nggak mempan dibakar Raja Namrud karena di dalam tubuh Nabi Ibrahim terdapat nur Nabi kita Muhammad. Nabi Ibrahim dibakar, po. Allah bilang sama api, ya naru kuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Wahai api, demi penghormatan engkau ke Nabi Ibrahim, janganlah kau panas, adem semua. Sedunia waktu itu api nggak ada yang panas, adem semua bang. Nenek-nenek masak 3 jam nggak matang-matang, apinya nggak panas. Maka nih ayat boleh diamalin nih buat empok-empok nih yang rajin depan kompor, sering masak kan, baca ayat. Ganti nama Ibrahimnya sama nama kita. Ini amalan. Nama kita Rodiah. Depan kompor baca ya naru kuni bardan wassalaman ala Rodiah. Pegang itu api, insya Allah kok melepuh bang. Wah, beda Nabi Ibrahim sama kita. Ini Nabi Zainal Anbiya. Yang kedua Rasul dikatakan azkal azkiya, manusia paling bersih di antara yang bersih. Mohon maaf. Mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Kemana-mana kita nih bawa kotoran di perut kita, ya kan? Di kotoran banyak nih, ini kotoran banyak di perut kita, kita bawa kemana aja, jalan-jalan ada kotoran di perut. Tapi Rasulullah, mohon maaf, Rasulullah kalau buang air tehnya hilang. Nabi buang air tehnya hilang. Saya juga tahu di sini banyak yang kalau buang air tehnya hilang. Buang air pinggir kali. Itu bukan hilang, po, kanyut. Beda dong antara hilang sama kanyut, ya kan, ya kan, ya kan? Iya, Masya Allah. Kenapa? Karena Rasulullah ya miski wa tibi. Rasulullah badannya bau minyak kesturi. Laler nemplok di badan Rasulullah, nyerosot, jatuh. Lain sama kita. Laler nemplok di badan kita, nyarang. Bau. Maka beliau punya istri Siti Aisyah. Rasulullah pulang dari mana-mana, keringatnya dilapin sama beliau. Habis dilapin diciumin sama Siti Aisyah. Luar biasa. Empok kalau pengen bakti melaki begitu. Laki pulang dari mana-mana nih, apalagi habis macul. Wah, Allah. Sini bang, saya pengen ngerasain minyak misik bang. Lapo, gebek langsung cium. Rasain bau perengus-perengus dulu. Nih, Masya Allah, luar biasa Nabi kita. Maka ini maulid sesuai tema kita yuk. Nabi diutus ke muka bumi nyempurnain akhlak. Akhlak kepada Allah, perbaiki ibadah kita. Tadi guru kita Abah udah ngomong musola Baitun Nur cakep gede, keren. Saya yakin nih sholat jamaahnya penuh di sini, terutama subuh. Saya tahu saya subuh sering lewat sini. Wuh, udah 3:30 tuh, lain udah. Iya, ada yang bangunin ini marbot. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah. Ya Allah, bangun kan? Bangun gak? Lu kagak. Ya Allah, pulas. Kalau masih pulas juga, marbot ganti caranya bangunin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita duka cita, innalillah wa inna ilaihi rajiun. Bapak Ibu, subuh, subuh, subuh. Yakin bangun. Laki kita paling dulu itu. Siapa yang mati nyalu? Bininya ngomong, lu yang mati bang. Subuh kagak bangun. Ya Allah, yuk tingkatin ibadah yuk. Alhamdulillah. Ya kita ingin berbagi. Ya Bu, nih malam ini beliau guru kita Abah udah nyampein syiar Islam biar ada di kampung kita, biar tambah maju, musola bagus cakep ini jangan sampai kayak kurung batang. Musola kita yang bikin, kita yang nempatin, jangan sampai kayak kurung batang. Kurung batang kan cakep dibikin pakai stainless, cakep banget, disuruh masuk oh gak mau kita. Gih masuk ke situ, lah jangan gua, lu aja yang masuk. Artinya kita yang bikin, kita yang ngisi. Bapak-bapaknya kumpul di musola, di majelis taklim, kumpul emak-emaknya ngaji. Ngaji mah gak ada batas waktunya. Saya sampai sekarang masih ngaji, abah masih terus masih mutalaah kitab, masya Allah ngaji. Kenapa ngaji gak ada batas waktunya, cing? Minal mahdi ilal lahdi. Dari mulai kita di bedong sampai di bedong lagi bang. Kalau udah di bedong lagi habis sudah. Siapa yang bedong? Amil. Ustaz Sodikun mau amil. Oh Faisal mana salah? Amil itu yang bungkus orang mati mandiin. Hati-hati sama amil. Ya jangan sembarangan orang pilihan itu. Loh, Ustaz Rahman amil, masya Allah luar biasa ya guru. Siapapun yang dipegang amil mati. Dan macam-macam sama amil. Wow, firasatnya kuat. Di kampung saya sering cerita nanya gitu, Mil, lo kalau ada orang mati itu bagaimana sih? Emang ada firasat dikasih unjuk itu, ada isyarat-isyarat. Ada juga kadang-kadang guru, nih kadang-kadang lewat ngimpi katanya itu orang datang dalam mimpi, dapat 3 hari kagak, mati katanya tuh begitu. Atau enggak kalau kurung batang kata dia bunyi mulu di musola klotak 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 klotak, itu tandanya mau mati tuh katanya, ada orang yang mati begitu. Amil yang ngomong ini mak. Yang lebih akurat ada burung kata dia, asal burung bunyi tuit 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 tuit, nah itu akurat tuh ambil ngomong hatinya tuh ada job nih. Tuh di kampung saya ini mari kampung, cerita ambil kampung saya nih guru. Cerita kampung saya nih amil begitu. Dia tungguin kan pagi-pagi, belum ada pengumuman di musola ini. Di Johor belum ada pengumuman juga ini. Pas maghrib bininya yang mati. Ya Allah kesian buat amil. Ya Allah, kenapa Bu? Kita kalau ngaji kan dapat ilmu, alhamdulillah. Iya, ilmu semuanya dasarnya dengan apa? Ibadah dasarnya semua pakai ilmu. Kalau kita ngaji nanya sama guru, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanya kalian kepada ahlinya jika kalian tidak tahu. Siapa ahlinya? Para ulama, guru-guru kita, kiai, ustazah, kumpul semuanya apa juga kalau udah ada ahlinya enak. Ibu pengen berobat, ngilangin batu ginjal, jangan kemana-mana. Ada Mbah Rohim di sini. Lalu ya kan masing-masing saya kagak bakal bisa kayak beliau, ya kan. Iya ada amal. Kenapa? Orang tua dulu itu ama amalan yakin-yakin. Makanya beliau yakin, hakul yakin. Abah cerita kemarin, Abah tuh kena katanya Abah Ki Abu Hanifah nih Abah guru kita. Dia sendiri yang cerita, kena batu ginjal ditabok doang hilang diraup. Luar biasa bang, luar biasa. Kenapa? Kalau nggak percaya tanya Abah, Abah cerita sama saya. Emang orang tua dulu emang yakin-yakin ilmunya tinggi, nggak seberapa, tapi yakin. Engkong saya tuh engkong Bahir, ngaji apa sih makia doang, makia Nurali, ngaji kalau minggu pagi itu doang. Apa sih ngamalannya? Itu sebocah nangis, ya tengah malam tuh dipanggil, bawa tuh kong, diapain? Disiremin doang pakai air, dibacain pakai air, baca disembur, hilang, kagak nangis lagi tuh bocah. Ada yang ketulangan pok, bang, ada. Engkong saya tuh cuma minyak kelapa ditaruhin kapur sama dia, diolesin, dibacain sama dia, ditempelin di lehernya nun wal qalami wa ma yasturun, turun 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 tuh tulang, turun tulang. Bener nih Pak, bukan cerita bohong. Ada orang udah bunting 9 bulan, mules udah 3 hari mules aja kagak keluar-keluar tuh bocah. Dipanggil engkong, dibacain pakai air doang. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka, buka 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 buka, lah terbuka bener. Keluar brol aja. Bener po. Makanya orang dulu nggak ada istilah sesar. Ya, nggak ada. Anak kebanyak itu nggak sesar, semua normal asli po. Orang dulu makanya apa? Gampang banget beranaknya kayak kucing. Bener setahun atuh brol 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 brol, subur orang tua dulu lagi. Subur-subur. Bapak saya nih pulang dari sawah. Kolornya basah po. Digantung depan pintu, nyak lewat ketetesan, bunting. Saking suburnya kayak kagak cayaan dah. Ya, empok mah kagak cayaan. Luar biasa orang tua dulu mah. Makanya saya punya saudara 13, po, 13. Itu yang hidup. Yang mati banyak kata dia. Udah nggak ketahuan. Kenapa? Emang zaman susah katanya, cerita tuh asal makan berebut keinjek atuh mati. Didiemin aja udah mama. Ntar juga ada lagi, biarin dah. Ada yang serakah banget makan kelolodan kokok berebut mati, biarin. Dari 13 hidup. Sekarang tinggal 5. Emang subur-subur. Amalannya manjur-manjur orang dulu. Bahasa sesar nggak ada. Loh, semuanya normal, bener, Bo. Orang sekarang kan dikit sesar, sesar. Sebenarnya itu bahasa bidan, bahasa kedokteran itu sesar. Sebenarnya bahasanya nyasar. Kenapa nyasar? Karena keluar bukan dari lubang. Dibelek. Ya kan, Po? Lagi dirogoh. Belek dari atas. Kan berarti orang dulu nyasar ngomongnya. Disebut sekarang diperbaharui sesar. Tuh hebatnya orang tua dulu. Makanya luar biasa, Bang. Kita kalau ada gurunya ngaji kan enak. Nanya. Nggak ngapa-ngapa. Jangan ikutin Google. Kadang-kadang Google itu, Po, belum tentu jelas semua rinciannya. Kita baca di Google, oke, buat apa? Buat referensi silahkan, nggak apa-apa. Ini kadang-kadang aneh, otaknya dipakai, akalnya dipakai, ilmu agama yang nyangkut dengan akal diikutin, yang nggak nyangkut nggak diikutin sama dia. Maka orang sekarang itu sama faktor berkah nggak percaya. Kebanyakan sama faktor berkah nggak percaya dia. Kenapa? Yang masuk akal aja udah, yang nggak nyambung sama akal nggak diikutin. Pak Ustadz, saya lagi sholat, terus kentut, batal nggak tadi? Dikaji tuh, lah batal panjul. Kalau udah batal saya mau sholat lagi, kira-kira wudhu lagi nggak? Lah wudhu dong. Lah udah batal. Nah lagi wudhu saya basuh muka nggak tadi? Lah basuh. Nanyanya banyak kok, sok kritis. Itu dia Pak Ustadz, nggak masuk akal dong. Di mana nggak masuk akalnya? Masa yang kentut pantat, yang dibasuh muka? Ada cing yang nanya gitu. Saya kagak jawab. Saya balikin nanya, lu kalau kentut yang malu muka lu apa pantat lu? Lu jawab sekarang. Lah muka tad malu, nah makanya muka lu yang dicebokin, suwe lu. Akal-akalan aja udah, Bang. Ya kan, ya kan? Kalau pertanyaan akal-akalan, jawab pakai akal-akalan. Nggak mungkin kita kasih jawaban yang benar, sementara pertanyaan lu salah. Kan begitu logikanya. Ada yang nanya mulu kok. Emang orang mati dikirimin Fatihah nyampe. Kata dia begitu. Orang yang nanya begitu jangan dijawab, balik lagi nanya ke dia. Mohon maaf ya, lu ngirim Fatihahnya kapan? Gitu aja tanyanya. Kemarin tadi saya kirim. Nah terus Fatihah yang lu kirim balik pulang apa enggak? Lah kagak tadi masa Fatihah balik pulang. Kalau enggak balik pulang berarti nyampe. Lah lu kirim kagak balik-balik, berarti kan nyampe, ya kan, ya kan? Lu ngirimnya nggak pakai ongkir sih, saya kata gitu. Kalau nggak percaya mati dulu, dibacain Fatihah dari atas kuburan, lu kagak nyampe, lu miss call. Kan KPA Bang, akal-akalan doang. Hukum Islam tuh gampang, jangan digampang-gampangin. Jangan digampang-gampangin. Gampang tapi jangan digampang-gampangin. Contoh, Bu, dalam ilmu fikih air kencing najis nggak, Bang? Najis. Air sperma najis nggak? Nggak najis. Pertanyaannya, kenapa setiap keluar sperma diwajibkan mandi hadas besar? Padahal sperma enggak najis. Kenapa setiap kita habis kencing tidak diwajibkan mandi hadas besar? Padahal itu najis. Terima dulu pakai iman, akal main. Yang najis aja enggak perlu mandi hadas besar Pak Ustadz, apalagi yang enggak najis. Atau sebaliknya, yang enggak najis aja kita disuruh mandi hadas besar, apalagi yang najis. Terima pakai iman, akal main, jawab dengan ilmu. Mana jawabannya? Andaikan saja Bang, setiap kita habis kencing diwajibin mandi hadas besar. Sehari semalam 10 kali kencing. Berarti kan 10 kali mandi. Kira-kira ampek kagak, Pak? Ampek meriang lah. Tuh. Kenapa keluar sperma diwajibin mandi hadas besar? Karena keluarnya nggak tiap hari, nggak tiap waktu, nggak tiap saat. Kalau nganten baru seminggu 3 kali 4 kali wajar lah, udah 50-60. Seh, mah gak capek begitu. Dah harus konsentrasi, wow, full lah. Tenaga harus full ya kan. Minum kuku bima. Kuku bima singkatan, kurang kuat bini marah. Wah, ya kan Bang, ngomong kok gue serius, mata mermelik kaki pada kiting lah. Kan semuanya itu terkuras energi, ya kan, energi lemes, capek, disiram pakai air, saraf-sarafnya itu akan kendor lagi dan semangat lagi, gagah lagi, begitu menurut ilmu kesehatan. Kalau pengen kuat gampang, minta obatnya sama Abah. Kalau enggak Bang, bini main di atas, kita di bawah. Ini ilmu nih, anak bocah jangan ngomong loh, jangan diem kalau paham. Insya Allah subuh kuat, sampai subuh kuat. Bini di atas, kita di bawah. Men di atas loteng itu bini. Kata lakinya, udah belum Neng? Belum Bang, udah belum? Laki nadain antena, udah belum? Tawa aja Pak udah. Emang kita disuruh tawa kemari. Nih ya Allah, insya Allah ilmu gampang tapi jangan digampang-gampangin hukum Islam. Islam itu agama universal. Bu, Abah yang bilang, saya kan nulah ceramah Abah mulu. Islam agama universal, mengatur dalam segi kehidupan apapun, hidup berumah tangga, bermasyarakat, berbangsa, bernegara, apalagi berpolitik, begitu. Makanya saya, Abah kalau saya ceramah gaya-gaya Abah, bu, saya udah hafal banget dari sanawiyah ngapalin gaya ceramah Abah. Bener, saya 16 tahun jadi mubalig, baru 3 kali saya diadili. Gitu. Loh apa saya? Oh, intonasinya apa? Pertama di Kodam 2 jam. Yang kedua di Komdak 8 jam saya di sidang. Itu yang sidang saya dari letnan sampai kolonel sampai jenderal. Terakhir di Kodim 3 hari. Bini saya nanya, ngapain Bang ke Kodim? Bikin SIM. Padahal gue ditangkap. Loh, itu. Setelah dinyatakan tidak bersalah, untuk saya punya mental kuat lagi, saya keluar, saya ceramah. Hai aparat pemerintah, baik sipil maupun militer, yang mengganggu perjuangan Abu Hanifah, jangan kasih ampun, sikat, mampusin. Begitu Abah kalau ceramah. Makanya saya hafal banget ceramah beliau. Luar biasa. Ya kan, ya kan? Iya Wan, agak diundang gua lompat ke podium. Agak dijemput nyetir, gua nyetir sendiri. Lu lihat keberanian gua. Mata gua mata aduan. Begitu kata Abah. Wah. Nggak apa-apa, ada orangnya, nggak ngapa-ngapa, ya kan, ya Pak ya. Nah, orang paro, orang mana ini ceramah kita. Ya Allah, ntar sampai pulang di jalan arang paro ya. Iya nggak apa-apa dah, arang pego. Masya Allah. Kayak kita Bang, ilmu kita, Islam itu agama luar biasa. Apa yang nggak ada di Islam semua diatur. Jangankan hal yang besar, yang kecil-kecil aja po, yang kecil-kecil. Kalau kecil masih mendingan kecil. Pakai teh, kecit. Itu kalau kecit sama kecil beda. Kecil sama kecit beda. Kalau kecit lebih kecil. Kalau kecil belum tentu kecit. Yang kecil-kecil diatur. Masuk rumah, keluar rumah, Islam ngajarin ada adab, akhlaknya, doanya diajarkan. Beri salam, ya kan ya Po? Keluar rumah baca doa, masuk rumah baca doa, masuk kamar mandi, keluar kamar mandi, doanya ada. Adab akhlak diajarin masuk kamar mandi. Itu yang kecil-kecil sering lupa kita. Masuk kamar mandi, kaki kiri duluan, keluar kaki kanan. Kan adabnya ada. Adab mau makan, ada doanya, selesai makan doanya ada. Adab makan diajarin, kalau makan satu nampan bertiga, ada pakai, selesai doa dikasih makan nampan kebuli, satu nampan bertiga, ada pakai Bang itu. Apa adabnya? Pertama, suapan kecilin, jangan gede-gede. Makan kalau bertiga, berempat tuh kecilin po. Yang kedua, adabnya jangan ngeliatin muka teman kita lagi makan. Lu lagi makan bareng teman kita liatin muka orang, singgung hatinya. Lapar banget gua kayaknya diliatin tuh begitu. Adab. Yang ketiga emang jatah kita di situ rawatin, di situ aja udah maju mundur, situ aja udah. Jangan jatah teman kita sebelah kita korek-korek longsor. Ada adab. Siapa bilang Islam ngajarin luar biasa lah. Mau tidur bangun tidur doanya ada. Tidur sama laki sama bini ada doanya. Menjarang keburu kebaca. Ada semua. Lagi duduk bareng sama teman kita ngeriung ngobrol lagi rame-rame seru-serunya kongko nih. Lagi seru-seru kongko denger suara kentut. Islam ngajarin cing, yang denger kentut disuruh pura-pura kagak denger. Sampai begitu. Makanya kalau lagi kumpul bareng denger suara kentut diem. Jangan pakai ribut, rasain aja. Ini kadang-kadang ribut, sama dia kentut, lu ya enak aja, lu kali. Nah, main salah-salahan, udah diem aja, silent, diem aja. Tuh ada, nggak ada agama lain ngatur sampai ke bab-bab kentut. Di Islam doang ada bab kentut, di fikih buka po 4 jenis kentut. Ini bukan jorok ini. Kentut pertama jenisnya suaranya gede, baunya kurang. Menang bau doang, yang gede doang, buat aja ada. Yang kedua. Suaranya nggak ada, baunya luar biasa. Tahu-tahu udah ngeledek aja bau. Yang ketiga jenisnya keluar terpaksa. Udah kita tahan, keluar juga tiut. Nah, kita ngerasain begitu pernah kan? Ini yang keempat nih, yang parah nih, kentut ekstrim. Suara gede, baunya luar biasa. Kok bisa bau tadi? Iyalah, karena abis kentut ada yang nyusul. Ini yang nyusulnya ini yang bikin bau. Tuh, maka dalam bahasa Mandarin disebut cepirit. Itu bahasa Mandarin. Ampasnya nyusul, ya kan? Ya Allah, makanya kita ngaji dah, kumpul, insya Allah aman. Guru kita ikutin aja po, mau ngapain lagi udah. Ini malam kita peringati bukan sekedar kelahiran Nabi, tapi kita pengen juga memperingati hijrahnya Nabi. Kita pengen hijrah nih dari hal yang tidak baik ke arah yang lebih baik. Ada perubahan setelah maulid. Artinya apa? Ada perubahan, berubah dari hal yang tidak baik ke arah yang lebih baik. Peningkatan ibadah, kumpul di pengajian, musola, majlis taklim kita ramaikan. Dan juga sekedar itu, bukan sekedar hijrahnya doang, kita juga peringatin kelahiran Nabi, hijrahnya Nabi, dan kita peringati wafatnya Nabi besar kita Muhammad. Agar apa? Barometer buat kita, karena kita semua pasti bakalan. Kita dikasih waktu nggak lama di sini ya cing, ya cing, ya kan? Kenapa? Karena kita lagi jalanin waktu, hidup lagi jalanin waktu, dibatesin waktu dan manfaatin waktu. Karena begitu pentingnya waktu, Allah sampai bersumpah pakai nama waktu. Maka manfaatin buat kita. Ustaz ntar nungguin tua-tuaan lah, ngaji nungguin tua-tuaan, kita kagak tahu po. Umur kita kan kita nggak tahu. Maka Rasulullah bilang umur umatku rata-rata di atas 60, di bawah 70. Bocah yang ngatur biasa kali apa gimana? Mau lagi ngidang kebuli. Di atas 60, di bawah 70, segitu doang. Nabi aja datanya 63. Itu kan nabi kita. Lah kita sekarang yang udah 62 tahun 11 bulan. Itu dia lampu kuning, cing. Sebulan lagi, syukur-syukur dapat bonus. Ya kan, ya kan? Maka kita semuanya jangan sampai terlena. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya, akhirat engkau lupakan. Tak pernah menyembah Allah, sungguh kau manusia yang rugi. Ketik di YouTube surga neraka yang nyanyi Subro Al-Farisi. Lah, emang Mpok doang punya YouTube. Saya juga punya paketan. Mana saya paketannya goceng jadi paceng. Ayo kita kepengen kembali ingetin diri kita bahwa kita semuanya lagi merantau di kampung Dukuh, dan orang yang merantau akan pulang. Ya kan Po? Kalau orang yang lagi ngerantau nggak inget pulang, berarti dia nanti Po akan menyesal kalau pulang. Kenapa? Yang namanya merantau kudu inget pulang. Maka Allah bilang telah berpulang ke rahmatullah. Jadi bahasanya pulang. Kenapa pakai pulang? Sebenarnya pulang itu enak, orang pulang. Dulu zaman sekolah SD kita ada gurunya galak, pelajarannya kita kagak demen, diumumin kepala sekolah. Anak-anak berhubung gurunya nggak datang, anak-anak boleh pulang. Girangnya luar biasa po kita. Hore, lompat dari atas meja kita manggul kempek. Bocah sekarang nggak paham kempek. Tas. Sekarang nggak paham kempek, amben, nggak tahu, nggak paham dia amben, apa amben katanya nggak tahu. Iya, orang dulu mah, apalagi orang Bekasi kalau ngomong singkat-singkat banget. Lu nggak kola tong, nggak kola dikata. Orang Bekasi begitu, lu nggak kola, kola bak, pakai patu, menaik peda, begitu ngomongnya. Singkat-singkat banget, Betawi memang begitu, simple. Yang ngitung aja nggak pakai 1, 2, 3, 4, enggak, tua gapat, begitu doang udah. Jangan macam-macam sama Betawi makanya. Iya, lah Betawi itu lagu apa nih, suku yang masya Allah luar biasa. Begaul sama siapa aja mau boleh kok. Orang Betawi mah terbuka lebar. Dan bahasanya juga itu banyak serapan dari bahasa Inggris, bahasa Arab tuh. Lu nggak sekolah tong, pre. Itu bahasa Inggris bang, wah free. Jangan macam-macam sama Betawi. Ya kan, ya kan? Lu kalau disuruh sama orang tua biar getap apa tong? Tuh, getap, get up. Itu bahasa Inggris bang, loh, jangan macem-macem. Ya kan, ya kan? Dulu kita nih masih zaman sekolah, kita trenannya trenan, main bola kan namanya trenan. Trenan itu bahasa Inggris, training artinya latihan. N lu N, tuh tangan, terus main bola N. Wah luar biasa Betawi. Diambil dari bahasa Arab, lu kagak, jangan begitu tong, nggak urup. Nah, urup itu bahasa Arab. Makanya luar biasa bang. Betawi mah luar biasa dah. Bahasa Inggrisnya pintu door, buka pintu gedor, Betawi. Ya kan, ya kan, ya kan, iyalah. Bahasa Inggrisnya nasi rice, panjang long, nasi panjang lontong. Ya kan, ya kan, ya kan. Iyalah, orang Betawi mah luar biasa bisa bahasa Inggris dia. Anjing dog, anjing diem ngejedog. Ya kan, anjing lari baledog, anjing kawin gagegog, pasar anjing glodog, anjing empuk godog. Luar biasa dah. Betawi dilawan. Ya Allah, mudah-mudahan Pok nih ya Pok, kita ingat karena kita semua pasti bakalan pulang haji. Enak nggak? Diumumin sama kepala kloter, bapak jamaah ibu semuanya, seminggu lagi kita akan pulang ke kampung, ke tanah air. Girangnya luar biasa tuh jamaah, kebayang udah genteng rumah kita. Ketemu sama saudara, bu Allah nyampe di bandara dijemput, di asrama dijemput, diarak, pakai wangi-wangian kita kayak apa po. Sampai rumah itu dipasang petasan, buar-buar, nyampe pulang haji, kasih kasur baru, spray baru, duduk kayak nganten lagi berdua-duaan, bu Allah kayak gamis, udang-udang igel, deh. Tetep mana datang dia ceritain Mekah, ceritain Madinah, cerita tuh dari pagi sampai sore, sampai lupa sembahyang. Lagi girang banget ketemu saudara lagi pulang haji. Enak kan? Enak pulang mudik enak nggak? Enak lebaran, dibela-belain bang, biar kagak ada ongkos juga. Naik motor Mio, Mio joknya pendek, sambung pakai papan, tumpuk 3, nyampe ke Brebes, ke Tegal, ketemu sama saudara di kampung, lebaran indah suasananya. Kenapa? Girang karena boleh pulang. Setelah kita tinggal di kampung Dukuh, kita bakal pulang ke rahmatullah. Enak kan? Enggak. Enak nggak? Nah ini nih, lempengan ini ngomong enak rada berat ini bang. Iya rada-rada berat. Kenapa berat? Karena masih ada yang ganjel di hati. Apa yang ganjel? Bekal belum cukup. Bekal belum cukup. Maka kita lagi nyari bekal lewat peringatan maulid. Insya Allah kita cinta Nabi, cinta Rasul, ajaran dan anjurannya praktekin dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari. Yakin cinta sama Nabi, Nabi bakal cinta sama kita. Dulu sebelum Nabi, dulu Pok. Dulu nih cerita nih ada cinta karena cintanya sama Nabi. Dulu Nabi itu kalau khutbah selalu pegangan batang korma. Batang korma dipegangin. Sahabat yang lain ngelihat, kesian ya Rasul. Ketika khutbah pegangan batang korma mulu, kita musyawarah yuk rame-rame, apain? Kita bikinin mimbar buat Rasulullah. Akhirnya sepakat, mimbar dibikin, mimbar jadi, Rasulullah naik ke mimbar, beri salam, baru beri salam ada suara orang yang nangis. Sahabat yang lain bingung, siapa yang nangis ini? Ada suara tapi nggak ada orang. Ternyata yang menangis itu batang korma. Wa atakal 'udu yabki wa tazallal baina yadayka. Datang sebatang pohon korma menghadap Rasulullah dalam keadaan menangis. Batang korma bilang, ya Rasul, dulu waktu belum ada mimbar aku selalu engkau pegang. Aku girang ya Rasul karena aku cinta kepadamu. Sekarang ada mimbar, aku nggak dipegang lagi olehmu. Aku khawatir engkau nggak sayang lagi kepadaku ya Rasul. Rasulullah senyum. Wahai batang korma, karena kau cinta kepadaku, kau sayang kepadaku, kau akan masuk surga bersamaku dan buahmu dimakan oleh penghuni surga. Alhamdulillah. Batang korma cinta Nabi masuk surga. Batang korma cinta Nabi masuk surga. Batang korma. Ilokan kita ini malam, ya Allah, udah diajar hujan. Ya kan, mana dua anak war banyak udah, ya kan, baju rohim udah kelabakan ribuan orang, udah 1.500 tad, udah habis besek kata snack semuanya. Waduh, bagaimana nih tad, panik, kita ajak bercanda kagak mau dia. Kita bercandain kagak mau, waduh puyeng tad puyeng. Dompet saya juga di mana tuh dompet ini katanya, dompet saya begitu udah puyeng. Tapi alhamdulillah, kenapa? Karena ketulusan Mbah Rohim, harta, tenaga, pikiran yang dikeluarkan buat kegiatan malam ini, jangan kecil hati Mbah Rohim, pasti dibalas oleh Allah lebih dari apa yang dikeluarin. Amin ya robbal. Doain Mbah Rohim biar sehat, panjang umur, berkah, duitnya banyak. Kalau ada apa-apa insya Allah ngomong aja sama beliau, insya Allah dikasih. Yang ngomong doang masa nggak dikasih, tiba ngomong doang insya Allah. Kalau pengen berobat ada yang nggak mampu barangkali bisa syariatin sama beliau. Kenapa? Insya Allah hilang. Masya Allah. Saya mau jual batu bacan sama beliau. Jangan tad, saya udah banyak batu kata dia. Batu ginjal kagak taunya. Doain Pak Mbah Rohim ya Mbah, ya I love you full. Everybody kuluhum. Yes, besok bikin lagi, kita pengen beliau bikin acara, beliau ikut andil terus. Bila perlu bikin acara begini nih seminggu sekali Bang Rohim. Lumayan kita dapat sebulan setoran mobil kan dapat juga, kagak nggak mikirin kemana-mana, udah langsung aja ke beliau. Teprok tangan Noah, aneh setuju tuh ya. Wah ya, sehat terus Mbah ya. Ya Mbah, Masya Allah. Mbah sehat ya. Iya lah, senyum Mbah. Wah, aduh, sama Abah, udah metik juga nggak ada giginya sebelah sama saya. Sehat terus Mbah Rohim, pokoknya semangat, maju perut, pantat mundur. Salah, maju terus pantang mundur, insya Allah. Mudah-mudahan doain beliau sehat, panitia, Bapak RT, Bapak RW semua sehat. Kita dukung hal-hal yang baik, insya Allah hal yang positif didukung bareng-bareng. Kerjaan berat apapun kalau rame-rame jadi enteng. Kerjaan berat apapun rame-rame enteng. Lidi tahu lidi po? Lidi biar kata gede banget, kalau sendirian laler kagak mati. Tapi kalau udah lidih kecil-kecil digabung jadi satu, diikat sapuh namanya. Jangankan laler, anjing kita gede gempor bang. Itu kalau kompak bersatu, sesuai dengan Rasulullah mengajarkan. Rasulullah itu beliau pandai menginventarisir potensi. Wah ketinggian bahasanya. Pandai merekrut orang-orang yang potensi. Ada Sayyidina Abu Bakar. Siapa beliau? Orang tua merangkap mertua, tempat Rasulullah curhat dan tukar pikiran. Di kampung kita kalau ada orang tua kayak model Abu Bakar, orang tua yang bijaksana, insya Allah anget rasanya kalau kampung masih ada yang dituain. Bu, orang tua yang bijaksana, bukan orang tua yang gede ambek, yang kerjanya marah doang. Anak muda, salah lu itu. Yang bener bagaimana kong? Ah, gue juga bingung. Nah ini yang model begini, orang tua kurang bijaksana. Nyari orang tua, nyari Abu Bakar. Yang kedua ada Umar bin Khattab. Siapa dia? Jawara jenderal yang berani berjuang menjaga umat. Berani jenderal, anak muda ngaji lu. Ada yang macam-macam gangguin, lu laporin gua bacok batang lehernya. Mantep luar biasa. Harus mesti ada jawaranya. Yang ketiga ada Utsman bin Affan. Siapa dia? Pengusaha, hartawan, bisnismen. Duitnya banyak, hartanya banyak, habis perjuangan buat membantuin Rasulullah SAW. Ini yang disebut Utsman bin Affan adalah donatur. Mesti ada donaturnya kayak Mbah Rohim, donatur. Alhamdulillah nyari Utsmannya udah ada Utsmannya, ya kan, ya kan, ya kan. Anak muda bikin apa lu pengajian? Ayo bikin apa? Nih mau kurang makanan, minum, kebuli gua, laporan gua yang nggak bagi. Itu Utsman bin Affan. Mana ada ribet nyari Utsman. Ya ada orang kaya kadang-kadang pelit. Iya, medit, koret, butut gasiran, pantat kuning, bol nontot. Parah udah kalau bol nontot bang. Nyeduh kopi, ampasnya dijemur lagi. Kan kacau tuh orang. Makan launya ikan, pala-palanya aja kerupuk. Kucing melongo nungguin pala. Apalagi ibu-ibu sekarang masak pakai presto, hancur semua tulang di presto. Kucing pada kurus nggak bisa tulang kan? Pelit itu orang. Jangan pelit bang, kaya duit banyak, harta banyak, ntar duit lu kalau pelit-pelit sama orang miskin, wah pelit buat agama, ntar juga duitnya habis dimakan sama dokter. Dia porotin tuh, bukan dokter gigi, ini dokter gigi lain. Ya kena gula, liver, jantung, stroke, nangkrak aja di atas balek. Ya udah, mati enggak, hidup enggak. Makan dicuapin, cebok dicebokin, dijemur pakai kursi roda, 8.30 masukin lagi, besok didorong lagi, dijemur lagi, besok pagi masukin lagi 8.30, jemur lagi 7:30. Anak kan jemur lupa ngangkat. Lah main game aja anaknya, boy, main ML, wah, 11:30 baru ingat, gua, bapak gua belum diangkat, bapak belum diangkat, belum digotong, dimasukin, dia kagak tahu bapaknya ulet. Jangan pelit, berbagi. Hidup disebut kaya, ada yang miskin, ya kan Pok? Iyalah, kata Abah kalau lagi ceramah, memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Tuh, ada yang miskin, ada yang sedang, dan juga ada orang kaya. Tuh, Abah nih ceramahnya, ya enggak, ya enggak, ya enggak. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar, berjalan, berputar. Kalau semuanya konglomerat, takkan ada pembangunan. Kalau semua jadi atasan, lalu siapa yang jadi bawahan? Ada atasan pasti ada bawahan. Empok pakai baju kalau nggak ada atasannya bagaimana? Apalagi nggak ada bawahannya. Insya Allah kita saling berbagi bantu. Yang keempat ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Siapa beliau? Tokoh muda, si muda berani berjuang. Kita perlu anak-anak muda. Masya Allah, pemuda, remaja, musola, masjid, perlu anak-anak muda. Yang kelima adalah Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Siapa beliau? Yang mendampingi Rasulullah, jiwa raganya, hartanya, seluruhnya habis dikorbankan untuk perjuangan Rasulullah. Berjuang kudu ada perempuannya. Kalau nggak ada perempuannya ribet. Nih acara banyak begini kalau nggak ada perempuan ribet. Siapa yang mau masak? Ya kan ya Pok? Makanya perlu banyakin Khadijah, Khadijah. Hah? Jangan. Atu aja Khadijahnya. Ya. Atu di sini, atu di sono, atu di sono, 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 sono. Iya, iyalah. Kalau bini atu namanya laki, bini dua laki-laki, bini tiga lelaki. Iya, salah. Deh, jangan disebut apa? Ada Wan Fahmi ribet ini. Ya udah, mudah-mudahan Bu kita kompak bersatu yuk. Udah kemalaman kayaknya nih, udah lapar bah. Udahlah Bu, lanjut. Nah, emang empok yang amplop ini emang bukan Mbah Rohim ya. Maafin Mbah, saya mah bercanda terus sama Abah, luar biasa Mbah Rohim nih, luar biasa, doain Masya Allah, luar biasa pok beliau. Mantep udah. Saya mau bercanda sama dia, saya bilang saya itu ceramah Mbah Rohim nggak perlu diamplopin, nggak perlu isinya, isinya juga nggak perlu, amplop nggak perlu, isi nggak perlu, yang penting jumlahnya. Iya, kata guru saya kalau ada kiai ceramah minta dibayar, dosa tuh kiai. Itu guru saya bilang, dosa kalau kiai ceramah minta dibayar. Lebih dosa lagi ngundang kiai kagak bayar, kata guru saya juga. Ya, ya Mbah, jangan dianggap bercanda. Serius ya. Udah tepuk tangan lagi noda. Ya, jadi kira kurung mbak anu kali kita kayak burung dara seprokin dah. Dah ini aja deh bah, udah acak-acakan ceramah ini. Ribet kalau ceramah ada abah ya, jadi berantakan gitu. Ditambah lapar lagi ya, habis hujan. Ya perut peribat ini, jadi ngomong kalau lapar ngawur, kadang-kadang kemana aja ngaco. Dah. Kita baca Fatihah minta sama Allah, doain Mbah Rohim sehat panjang umur berkah. Dan juga kita doain seluruh bapak-bapak, ibu-ibu jamaah semuanya, khususnya jamaah Mushola Baitun Nur dan seluruh jamaah yang hadir sehat afiat panjang umur, kasih rezeki yang banyak, yang halal berkah, dikasih kekuatan, kesabaran. Doain juga orang-orang tua kita, guru, keluarga yang sudah meninggal dunia, diampuni dosa-dosanya, Allah terima amal kebaikannya, Allah jadikan kuburnya raudhah min riyadil jinan. Doain anak-anak kita yang sedang belajar diberikan kepahaman, Allah kasih ilmu yang manfaat, kelak dijadikan anak-anak yang solehin dan solehat. Doain guru saya, orang tua saya, Abah Ki Haji Abu Hanifah sehat, sehat, sehat dan wajib sehat. Senantiasa ilmu-ilmu beliau manfaat, dan pondok pesantren yang dibina insya Allah terus santri-santrinya alhamdulillah sehat semuanya, jadi anak-anak yang solihin dan solihat, dan pokoknya beliau sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Kumpul kita malam ini walaupun diguyur hujan, kita berkumpul kembali nanti di bawah naungan bendera Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kelak kita semua dapat syafaatul uzmah di yaumil qiyamah, amin ya rabbal. Al-Fatihah. Lagi ntar jalan berdiri, kalau ada ya, ada. Wah, udah begini aja jempolnya. Mantap dah, Mbah. Wah, doain Mbah biar gemuk saya, biar sehat, dan insyaallah dari saya akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan pulang dulu Bu, doa Bapak, doa dulu, ada doa dulu, ntar habis doa baru pulang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alayna nahya wa alayna nabut wa alayna nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin, amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati bil hayati wa ba'dal mamat. Innahu sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa ya qadiyal hajat, wa ya qadiyal hajat, wa ya qadiyal hajat. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma la tada' fi maqamina hadza dzanban illa ghafarta, wa la 'aiban illa satarta, wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma stajib du'ana ya Allah, washfi mardana, warham amwatana, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatum fiha salam, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Qabul. Alhamdulillah, dengan berakhirnya doa penutup, berakhir semuanya seluruh rangkaian acara pada malam hari ini, dan kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada seluruh panitia, para donatur, kepada para jamaah masyarakat seluruhnya yang telah membantu baik moral maupun material semuanya. Mudah-mudahan kita semuanya bisa kembali bertemu di tempat dan gelombang yang sama. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek.